kako ovo izgleda. I to, i to je nastalo, čekaj, i to je nastalo skroz random. Iskreno, to je nastalo skroz random. Ja sam pevo taj deo Casa de Papel, znači došao sam do tog dela, i nešto je Delić pro ja sam bio u fazonu, Delić, aj ti da otpevaš taj deo. Uopšte nije bilo u planu da on snima sa mnom, bilo je u planu da ja uradim sam kaver, ono guh Tokio, cimo sam Deliće, samo da mi bude glavna riba kao u spotu, ništa više. Znaš, da napravimo troll spot, da on bude glavna riba, jel ono presmešno je. I to je to, trebao sam samo ja da, da budem u pesmi. I da, like je napravio reakciju 16 minuta jebote. Od pesme koja traja 2 minuta, 2 ,5. i pol. brate, ja, ja, sam bio nešto upozorio kao, Delić, aj dođi ti da probaš da otpevaš ovaj deo. I on uleti, otpeva ovo i mi ovako stojimo, brate, gledamo s brat, brate, ajde ubaci njegov deo, Delić, radimo zajedno pesmu, boli me kurci, Jel može? Može. I to je to. A... <laughs> A evet.